Bueno, mi gente, ahí quiero pedir una disculpa a la poquita gente que ve mis videos porque no he subido videos, porque desgraciadamente pues pasó un accidente en la familia, sí, y por ese motivo no he hecho videos, porque en unos videos anteriores salió una hermana mía en Los Ángeles en el video y mi sobrina. Desgraciadamente a mi hermana la atropelló un automóvil allá en Los Ángeles y ya vamos para 15 días que pasó eso y hasta el día de hoy no tenemos solución porque se está investigando el accidente. No sé cuándo nos las entreguen y tal vez no haga video por lo mismo. Pero ahorita decidí hacer unos videos porque en el video anterior les mostré cómo iba la boquita. Perdón. Y la verdad yo veo mucho el cambio. Sí se ve lo que le están haciendo. Y darle las gracias a sí, así, de todo corazón, a Audioboom, ¿sí? Y a todo su equipo de mi amigo Ramón, todos, mi amigo Ramón, el Kalimba, Giovanni y el Pata Bendita. Saludos a todos, sí, porque se están discutiendo con lo que le están haciendo a la boquita. Se lo voy a mostrar paso por paso, a ver si les gusta. Véanle nada más, a simple vista, cómo está. Vas a decir, pues ¿qué tiene, guapo? Nada, va. Entonces, vamos a darle paso número 1. ¿No fue ese? Fue este. Vean cómo luce. No subí el cajón, porque aquí está el otro cajón. Pero así nomás se la voy a mostrar, ¿no? Porque falta lo más importante. La luz tiene su paso. Está fija. Paso número 3. Paso número. Pero no nomás es allí, ¿no? Debajo de la llanta, por debajo, así luce, así luce la boquita. Entonces, pues ahí está. Vamos a mostrarle paso número 2. Espérenme. Ay. Le pusimos unos faros. Se va muy alta. Los faros. Y después los faros. Sigue esto. Después de eso, sigue paso por paso, paso por paso.
Ahí está. Permítame. Sigue. En los cuartos. Que ve por atrás. Así está. Así va la boquita. Ya no prende el foco este. En la mañana lo checamos. Entonces, ¿qué me falta? Falta esperemos me falta un detalle muy importante, gente. El cajón todavía sigue negro. Pero ven las modificaciones. Todo está escondido por dentro. Así que espero les guste. Espero que la vean bien. Y así está luciendo. Entonces, está, gente. La verdad, está chila. Está bien el proyecto que vamos. Pero, si Dios quiere, a ver si para mañana le hacemos otro detallito. Para que ya quede más o menos para Semana Santa. No hay camiones todavía. Gente que me sigue preguntando por los camiones. Uno sigue en Tijuana y el otro está en Los Ángeles. Ya casi queda el Guapo Bus para sacarlo a las calles. Y ahora que pase lo de mi hermana, vamos a sacar el Guapo Bus, perdón, a darle la vuelta, que se vea como debe de ser. Así que una disculpa, como les dije, por no subir videos. Espero mostrárselo esto en la mañana, si Dios quiere. Vamos a terminar el video donde la quise mostrar de noche, pero por si no se apreció bien, ya de día. Pero ya veía una chulada. De día se la vamos a mostrar. También falta poner luz en la cabina, gente. Y por dentro que se vea machín. Ahí está. Entonces en la mañana se las muestro, si Dios quiere. Bien. Para que vean ustedes cómo quedó. Ánimo. Bueno, gente, pues ahí está la boquita. Ya le falta menos. Todos los detalles que estamos haciendo. Falta menos. Acuérdense que les dije que también tengo pensado ponerle luces por dentro para que no se vea tan triste. Así nomás. El video anterior les enseñé el dicho ese, que solo un corazón humilde logra hacer cosas verdaderamente grandes. Pues ahí está, gente. Ahí está. Está la tremenda boquita. Ya le falta menos y menos, man. Chulada. Y darle las gracias a mi compa Ramón de Dioboom. No me canso de decirle, viejón, se está aventando un jale
de primer nivel. Quiero aprovechar para mandarle un saludo a Jorge Osorio hasta Bonanza, Oregón. Sí, mi amigo Diego de Dimas, y a mi amigo Jesús Gastelum, que dice que todos los videos los ve y nunca dejas un comentario. Jesús Gastelum, el viejito más viejito, compañero de la secundaria que estuvimos ahí en la escuela Emilio Beso López. Y es cierto, sí me manda videos donde está viendo los videos. Pero le dije, deja tu comentario, viejito. Y dice que se le olvida. Está viendo el video y me marca, le digo, pon tu comentario ahorita que cae el video. Y hasta ahorita se le sigue olvidando. Hay que entenderlo, ya está viejito. Un abrazo, Jesús Gastelo. Entonces, como les digo, ahí está la tremenda buquita. Ya le falta menos que cuando comenzamos. Y como ahorita no hay camiones, ya como se los dije y se los sigo diciendo, uno está en Los Ángeles con mi amigo Dani. Lo dejé en la yarda de mi amigo Dani, en Los Ángeles, California. Y el otro está en la yarda de Transporte y Soluciones y Metropolitano 3. El tremendo guapubús. Ya le falta menos, gente. Menos que cuando comenzamos. Nomás que no han podido poner todas las luces porque está llueve y llueve y llueve en Tijuana. Yo llegué anoche de Los Ángeles y ayer en la mañana estaba lloviendo ahí en Tijuana. Por eso es que la cosa se ha retardado con el tremendo guapubús. Pero ya falta menos, gente. Entonces, como no hay buquibús y no hay guapubús, estamos con todo, con la buquita, haciendo detallitos para que vaya cambiando. La cosa es estar activo y que se vaya viendo las cosas como son. Mi amigo Diego, Estación Dimas, te mando un saludo, un abrazo. Y de parte del señor los billetes también. Van 2 videos que no sale el señor de los billetes, gente. Aprovechando, el día pasado el señor de los billetes se puso mal. Se le subió la presión. Y anda un poco cabizbajo. Tal vez voy a hacer un video con él para alivianarlo, que se active. Porque sí lo noté ahorita, lo saludé. Ahorita que llegué con la buquita del sonido y audio boom. Y sí está agüitadón el viejo. Entonces, viejo de cariño, un saludo, un fuerte abrazo, señor los billetes. Ya vamos a hacer un video para que te alivianes. Ahora en Semana Santa, ¿dónde lo llevo? Para que salga de eso de que está agüitadón. Pues así vamos a hacer las cosas, como se los vuelvo a repetir. Audio Boom está haciendo un trabajo de primer nivel, con Ramón y toda su gente. Darle un saludo muy especial. Otros que están haciendo un trabajo criminal son Transporte y Soluciones y Metropolitano 3. Mi amigo Rancel, Nachito y Felipe TikTok están al millón con el tremendo guapubús. Y saludo a mi amigo Chino Chiquete y mi amigo Colima. Les mando un fuerte abrazo. Espero que este pequeño video sirva para seguirle mostrando cómo va la buquita y aprovechar que ahorita no hay camión. Ánimo, gente, ahí estamos a la orden.